iminota nayo irashize ariko muzaho uyu mugabo yarageze mukavuga ngo iminota irashize mukamwongorera nimwicare kera nababonye tasofe muzahantu se mahoro yarageze umukutano wari kudubura mwavuze ngo iminota irashize iyaki irashize reka dusenge mwamenye ibihura kose turagushima ku mirimo yose yabaye hano duciye bugufi kugira ngo icyubahiro kibi cyawe uteka amahoro y'umwami Yesu nagaze mu mitima yabera mu izina ry'umwami Yesu amen. Murakoze mujana amahoro y'Imana. Bitavuga ubutumwa beza baraza gukora ariko ndagusaba ngo unezerwe. Amen. Ndagusaba ngo unezerwe. Buriya niyo mpamvu wewe waje umunsi wa mbere. Hari umugabane wawe uri no. Kandi uri kuri no saa muri minota utari wewe. Tamuri biga. Hey! Hallelujah! Hallelujah! Hey! Hey! Hallelujah! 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 Pela tro. Oh. Iki gitera ntabwo ari imihango. Ikimana yatubwiye ibintu nukenera impinduka zizokubaho. Nutabikeneraga Imana isifata abantu ku ngufu. Nizibata abantu ku ngufu. Ariko witegura impinduka kandi uzakire mu izina rya Yesu. Hallelujah. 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 Amen. Pipa. Turanga baba. Bakwita. Sawa. Umunezero wabaye kera ko turananirwa kuwujera niko byagenze bavandimwe. Sawa. Umuntu uje gutaramaza azana igitaramo muri we. Buriya umuntu uje gukangurwa aza kangurwa ariko ahari cyo kangura umuntu udahari. Gutaramisha umuntu udafite igitaramo muri we hari igihe bivuna ariko muraruha mutarame. Je ni kumutima uhambwira. Batana. Hey, hallelujah. Hallelujah. No. Reka ngaruke ku bantu biwacu mpereye kuri Pasiteri Mukuru Kado. Ushatse wo tambuka pastor. Nundi. Abantu bini wacu Rwanda. Buriya ndi twakiriza abashitsi cyane ibyo dutekereza ku masahani sinavyo baje gushaka kuko nta nibyo dufite batagira iwabo. Ariko hari ico duhuriyeho. Hey, hallelujah. Hallelujah. Hazabubwa abantu batangira igiterane Imana yarakirangije mukaza kuzuza kugira ngo muzobone ico mushima gusa. Rero njewe bapfuye kuririmba indirimbo ya mbere navye ndabwo ndese birashoboka ko abantu iyo bageze mu ikanisa baza bahinduka utuyayo. Kera tugiye kunezerwa nta no kwifata nabuke ngo tubanze twijumate tube nk'abashitsi tube nk'abatinda. Kera tumva twanezerewe. Hey, hallelujah. Hallelujah. Abantu bose mwese nukuri nkuko president wayoboye avuze tiyakira umushitsi n'umusango. Bavandimwe hari ikintu gikenewe. Nimba twaje guhura n'Imana tuba mu mubiri n'uburyo tuzana umwuka tukava mu bindi bitekerezo tukaba hano umunezero wacu kagira ishingiro. Bwana sifiwe. Tugiye kwakira abashitsi nkuko abivuze ariko turakwifuriza nabo nundi mushitsi wese wumva yanezerewe ko umwuka mushoboza ariko agira kuko ahandi mu isoko byo babaza cyane kugira ngo hagire umuntu utahadahashye kandi twaremye isoko ya Yesu. Reka tuzamura amaboko. Hey, hallelujah. Hallelujah. So. Kandi murenge iki kintu. Erasima teyizaude.
Bwana sifiwe. Haleluya. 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 Urenga ibyo hawutekereza wowe ureba ari kurebe Yesu. Kandi ari hano Yesu hane mu nzu y'Imana turabona Yesu. Rero mureke tube nk'abatinda tunezerwe kugeza ubwo umuntu ugifite ibitekerezo bikizirikiwe mu zindi impamvu zimuremerereye avayo akagaruka kaza neza kinjira muri we akumva ko ageze hano ubwiza bw'Imana bukamugeraho agataramana natwe amaze twarangiza tukamara kumva izindi ntambwe niwe igitaramo tuza kugishorera bikaba byiza cyane. Haleluya. Imana ibaho umugisha. Yego. Haleluya. Dufite timazi, dufite igipimo tugiye gupimira ku bayumbi. Mwe mwatangije iki giterane muri abayumbi. Nitubona imbaraga zanyu zihekeya zitabasha kwika ngo zinyure muri izi nzira turabakuba na zero. Yego. Mzee arakaza cyane mzee. Papa. Wowe wanguye wisoni ufise gusenga kwanje ugiye gikwiriye kwambaye icyo nasabye. Haleluya. Wowe wanguye wisoni ufise gusenga kwanje